Lapha ke ake sesikhulume liqiniso njengoba linjalo, siyekele umona. Ngakhuluma emoyeni emehlo ami avulekile, ngakhuluma ngendzaba yaZweli. Now okandaba le nkulumo lena ake ngiyibhekise kuwe silo sikhulu ngithi ungabalaleli laba labakhuluma lokubi ngaZweli balibale kumnyembenya balibale kumbeka emabala ngoba mina Prophet Zoe ngambona ngemehlo kamoya ukuthi Zweli yingculungculu yelive laseSwatini akekho lonolugcobo lolufana nelwaZweli kule field lakuyo Zweli yindvodza yemadvodza lethwele ligcobo lolunemandla kakhulu Zweli angaba ngisho ngumfundisi e, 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 kulesimo langiso Zweli udeserve kunikwa sikhundla lesikhulu eveni laseSwatini njengesikhundla sekuthi abe nguNdunankulu noma ke sikhundla nje sebuminister kodwa lene free role ukuthi ingadlala noma ngiyiphi inzima leyifunako at will ngoba ungumuntu wemakherubi ungumuntu wetingelozi ungumuntu weligcobo ungeva ke bantu nabakhuluma bamnyembenya phela vele kude lokuperfect nazweli ubenako ukubhayiza kwakhe kwasempilweni ngoba vele empilweni wonke umuntu unako eh, eh, emaphutha akhe kodwa ke lalela phela vele uma kwehla lugqobo kumuntu lufika lufike lumhadvule lumende eh lesinye isikhathi lomunye kube ngathi uvuka ngemahlanya lomunye kube ngazuthi ulakehlekelwa ingqondo lomunye kube ngazuthi uba nekusangasangana uba ubuka ngisho noma inyanga akaveli nje umuntu ayawuthwasa uqale kube nento lethite lemehlakalalako noma ke layentako eh ekuqaleni kube lomnye ngathiwa uyagula unetilwane kanti ukwehlelwa ngulamandla elubito nazweli ke ekubhayizeni kwakhe bekwehla lamandla elubito ngoba ungumuntu wemandla lokho ke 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 akungabese ke sekuba sici sekubanjwa ngaso akadeserve izweli ukuzula etigangeni eh lapho akhona khona zweli udeserve kucommander athi wena le wena lapha wena bheka le wena dunusa wena sukuma wena guqa ngoba ungumuntu wemandla ungumuntu wetingelozi ngakho ke silo sikhulu ngithi mina Prophet Zoe ngicela ukuthi ubuyise Zweli eveni laseSwatini ufike umgaqele esikhundla lesikhulu lesikhulu mbamba eh njengoba ngibekisile nje ukuthi ungamsikita ngeke kuba ngidvunankulu umsikite ngokuba sikhulumele kodwa kahle kahle kufuneka lesikhulu vele sikhundla ngoba uyindoda yemangaliso tinto tiyatendakalela in his finger fingertips unalo ligcobo lekwenta tinto ekuvula iminyango ivuleke ungivula kuvaliwe ngikhuluma ngazweli ingakho ngathi ngangikhuluma ngisemoyeni ngathi lapha kulomzabalazo uyi-oxygen ngephandle kwazweli imzabalazo uyacima kude kubhakuda awuphefumuli awu usidumbu ufile umzabalazo ngoba akukho zweli zweli ngiyona oxygen nala eveni laseswatini ngikhuluma mina ukuthi economy ngikhuluma mina ukuthi umnotho walelive eh, eh, ungathuthuka ngendlela lesimangaliso uma kungabekwa zweli abe sesikhundleni lesimatima lesinzako sahulumende lokho kungathuthukisa isimo setimali kuthuthukise simo semnotho eveni laseSwatini ngoba Zweli uyindoda yemadoda uyindoda ungemadoda lati inkulungwane ayedwana so siyadzinga ke silive laseSwatini siyamdzinga umuntu lonjalo kuhulumende asimdzingi ukuthi anhlanhlatheke lathi igangeni abaleke alele kuseva impilo yakhe simdzinga ukuthi asite lelive ngwenyama silosikhulu ngikhuluma ngumoya ungalaleli timfamona letingako letingenangqondo leticabanga tiyemuva letingacabangeli kusasa lalelive sikhuluma ukuthi akunamsebenzi akunanana because tingqondo tabo atiqabangi umshini wekuqabanga Zweli Martin Dlamini uyazula ulatigangeni ngicela silo sikhulu emoyeni emehlo ami avulekile ungibuyisele yena abuye atawuthatha aphathe lelive laseSwatini bayethi wena waphakathi.